Ripengrang, na·sim sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian Bangal saksa an·tangni gitokko kadingdee-mingna siaha. Ian kobolko man·soani gitade Assam Chandmari area-o je songni bimingkon Rangamati inemingna mingachim, ua biapo an·tangni gitokko kadingdee-mingna Bangal saksa siaha. Ia ong·a obostade April-ni 22 tarik Sonibal salo ong·aha. Ripengrang, ian uiatanisan ong·aia, na·simang maidake nika comment-rango comment ka·emingna uiatpachina, aro darangan ia dake dakgipa kamrangkode ka·pajachina inemingna na·simang baksa kan·dikgipa ku·mongrimaniko on·atpaa. Ripengrang, jerangan na·simang ia da·alosa angni video-ko nigenchim ong·ode, subscribe ka·emna, like ka·emna donatchina, aro jerangan na·simang angni gitalgipa channel Gabel Mix channel inemingna dona, aro ge·sa Momon TV channel-ko dakchakkugijagiparang donggenchim ong·ode, ka·sapae ia description-chi napangemingna angni video-rangko check ka·emna sakantian subscribe ka·emna like ka·emna donatpachina, na·sim sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Aro minggipin jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.